Закъондӕттӕг органы къулдуӕртты ацы къуыри бакуыст рацыдысты къорд вазыгджын фарст, уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы оперативон фӕдысгарӕн архайды фӕдыл законы проект. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита йӕ дӕлбарвӕг комитеты уӕнгты хъусдард аздӕхта фӕдысгарӕн архайды процесс, йӕ документацийы фӕдыл информаци ӕргом ма цӕуа, цалынмӕ хъуыддаг кӕронмӕ бахӕсгонд не рцӕуа, уӕдмӕ. Уый у ӕнӕмӕнг ӕмӕ домы закъонӕй бафидар кӕнын дӕр. Роздали мы давным-давно этот проект, зарегистрировали свою инициативу не допустить разглашения информации, которая появляется во время оперативно-розыскной деятельности, потому что мы видим на практике, сколько раз уже бывало, что во время оперативно-розыскной деятельности документация, которая издается на время следствия, появляется у нас в сети. У нас, депутатов, нет такого права вмешиваться, мы не имеем права запрашивать и вмешиваться, а тут на, вся информация бывает незаконным образом в интернете. Главная задача – обезопасить и лиц, которые совершают следственные мероприятия, и, конечно, ту информацию, которая выясняется во время оперативно-розыскной деятельности. Закъондзинад закъондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты уӕнгтӕ ма байхъуыстой генералон прокуроры хыгъдон докладмӕ 2005 азӕн. Иумиагӕй ӕвӕрццаг динамикӕ фӕнысангонд ӕрцыд республикӕйы криминогенон уавӕры. Собаты Григорий акцент сӕвӕрдта цалдӕр хуыз фыдракӕндыл, кӕцытӕн сӕ бӕрц уыд абаргӕйӕ къаддӕр. Иумиагӕй 97 процентӕй фылдӕр у фыдракӕндтӕ фӕлгъауыны ӕмвӕзад. В 2025 году криминогенная ситуация в республике характеризовалась стабильностью и улучшением ключевых показателей, что свидетельствует о положительной динамике в борьбе с преступностью. За отчетный период зарегистрировано 108 преступлений, что означает снижение на 9,24. В прошлом году, точнее в позапрошлом, в 2024 году, было зарегистрировано 119 преступлений. Это является значимым достижением и отражает общую тенденцию к снижению уровня криминальной активности. Раскрываемость в данном случае достигла у нас 97,2% против 89% в 2024 году. По тяжким и особо тяжким преступлениям раскрываемость составила 100%. То есть нам тяжкие, особо тяжкие преступления, они все были раскрыты в 100% случаев. Всего раскрыто 105 преступлений. Зафиксировано снижение тяжких преступлений на 27,6%. Зарегистрировано 34 деяния против 47 за 2024 год. То есть снижение тяжких преступлений у нас на 27,6%. Зарегистрировано из этих 34 тяжких деяния. В 2024 у нас было зарегистрировано 47. Доля тяжких и особо тяжких деяний в общей структуре составила 31,5% против 39,5% в прошлом году. Это показатели по преступлениям. Ӕнахъомты хсӕн фыдракӕнддзинад дӕр зӕгъӕн ис хыгъдон доклад у минималон. Дзурӕг у профилактикон беседӕтӕ ӕмӕ ӕнахъомтимӕ бакуыстыты ӕвӕрццаг фӕстиуӕгыл. Уый хыгъд цалдӕргай хӕттыты бахауджытӕ, уыцы нымӕцы нозтджынӕй рулыл бадджыты нымӕц нырма нӕу фӕкъаддӕргонд бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Уӕлӕмхас хатдзӕгтӕ ӕмӕ анализ домы наркотикон буарадтӕ чи парахат кӕны ӕмӕ сӕ пайда кӕны, уыдон фӕдыл дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы генералон прокурор йӕ дӕлбарвӕг ведомствӕйы куысты хыгъдон доклад рахӕсдзӕн президиумы уынаффӕмӕ уӕрӕхӕй. Ӕдасдзинадмӕ хъахъхъӕнад фӕдыл парламентон комитет уынаффӕ цыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон хӕстӕ ӕмӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджыты фӕдыл законы проектыл. Комитетӕн сӕрдариуӕг кодта Гӕджиты Сослан. Дзырд цӕуы ӕрсидтонтӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ контракт бафидар кӕныны дарддӕры гӕнӕнтыл. Предлагается в статью 301 внести изменения и с 11 месяцев до 3 месяцев, чтобы раньше могли заключать срочники контракты с Министерством обороны. Ацы къахдзӕф здӕхт у бӕрӕг фӕэффективондӕр кӕнын ӕфсӕддон службӕгӕнджыты профессионалон цӕттӕдзинад ӕмӕ ма уыцы иу рӕстӕджы финансон ӕгъдауӕй дӕр сифтонг кӕны сӕ контракты ӕмгъуыд. Тут два таких основных момента в этом есть. Первое – это профессионализм военнослужащих, которые будут служить на своей должности долгое время, они будут профессионалами. Мы все знаем, что год это не так много. Вот. И солдат только научится своей специальности, после этого приходится увольняться. Вот. А через 3 месяца он подписывает контракт, на 3 года первый контракт будет у него, и он будет же профессионалом в своем деле. А потом, если захочет, может потом опять остаться. То есть мы за счет этого даже повышаем комплектованность вооруженных сил. У нас не будет такой текучки, армия будет укомплектована по штату, который предусмотрен. Ацы фарст ӕввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзӕн президиумы уынаффӕмӕ дӕр. Куыд зонӕм, нӕ горӕты нырма ис афтӕ хуынгӕ зӕронд фонды цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, кӕцытӕн сӕ уавӕр нӕу раппӕлинаг. Уыдонмӕ хауы Харебаты Исахъы уынджы уӕвӕг бирӕфатерон хӕдзар. Сӕудӕджерады арӕзтад транспорт ӕмӕ ресурсты фӕдыл парламентон комитеты ӕруынаффӕ кодтой ацы фарсты алыварс. Комитетӕн сӕрдариуӕг кодта Сланты Иван. Подрядчик чи у? Подрядчик уымӕн ахӕм обязательства Мӕнӕ Олон гостиница кӕсимӕ, Малтавнишим позадженимӕ. Гостиница подрядчик сремонт кӕны 22 сыммӕ уырдӕм зосимӕ давнишим позаджи ушеттӕ. Афтӕ куы банымайӕм, нӕ, уӕд Астӕккӕ Махчеребой 20 кодта квартира ниссӕрджыстӕ. Мӕ дууазмӕ куы банымайуй дӕр афтӕ слӕуджини расходтӕ дӕр афтӕ слӕмӕн хицауад уьщ расходтӕ фӕлтау сӕ нывӕр гостиницӕйы сӕ нывӕр ма давнейший баззади. Арӕзтады министр Цоциты Зауыр куыд фехъусын кодта, ацы фарст лӕууы 2011 азӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сметӕ фӕивта, ӕргътӕ бӕрӕг фӕфылдӕр сты. Хаст у инвестицион программӕмӕ домдӕуы зӕронд документаци ранӕуӕг кӕнын. Фатерты проекттӕ ныуадзыны нӕ ивгӕ, цы квадратон метртӕм бафтыдӕуыд хи тыхтӕй, уӕлӕмхасӕй, уыдон дӕр сын баххӕст кӕнын. Ацы быцӕуаг домындзинӕдтӕ фадат нӕ радтой процессмӕ ӕрывналын афоныл, ӕмӕ уый аххосагӕн цалдӕр хатт аргъӕвдӕуыд. Уымӕй дарддӕр ма хӕдзары бын ис цалдӕр магазин дӕр, кӕцытӕ сты кусгӕ. Мӕнӕ ма сисмӕ, мӕнӕ проект куыд у, афтӕ ма точкъотӕ цывӕр хӕзӕг куыд лӕудженис ӕмӕ йӕ фенӕм, куыд лӕуджени, кълан куыд слӕудженис мӕ джысы джиздоры, мӕ джысы нӕ джиздоры. Мӕ раздӕг хӕзӕг дӕр, мӕ асырдыкон хӕзӕг дӕр афтӕ цӕ баллончикӕй зӕххыл мӕ магазин ӕмӕ джиздоры. Просто на период строительства сыхкӕнджысты уитхӕй мӕ хъомаг оружие. Ӕз джы бирӕ кӕйдӕрты хъуыстон, афтӕ икрицыдӕй лӕудысты мӕ дживжуровтӕ. Мӕнӕн мӕ хӕзар у 80 квадрат, мӕн пристройкӕимӕ 100, 100 с чем-то, 120 мӕ хизы. Мӕ мын ды ссасротджын максимум. Мӕ журын, мӕ квартира максимум 80 квадрат. Мӕ 120 квадратӕй 80 мӕ куыд рахизун, ӕривӕд мын раттут и 80, мӕ и тодна комнатни. Мемӕ нӕ мэримӕ, фӕлӕ мер журы иу бинонтӕ стут, но мӕнӕн закон ис, комиссия ис, мӕ уже комиссия мӕ иу адӕймагӕн цалдӕр определенный квадратный метр эд кӕныс, виделиат мӕ моджы кӕд размӕ пъоли сывӕллӕттӕ ис, уӕд моджы здӕр комнат ӕмбӕлы. Уымӕй фылдӕр дын мӕ бон ницы у. Мадам Зилинч ма дын журынч, мӕнӕй гӕнӕн неужели саразын точно мах хӕдзӕрттӕ куыд сты, афтӕ? Мӕ журыс кирпичный хӕдзар у мӕ я не суши къултӕ, я перепланировка, ум не вот. Мӕнӕ проект фӕивмӕ бетонный саразай бетоннимӕ мах куыд фӕнды, афтӕ нӕ планировка сныв кӕн, саразын 120 квадраттӕ. Мӕ фарс здӕ хӕдзар приватизация. Ой, уымӕн дын кӕд приватизация, уӕд я варинастӕр дӕ проблема уӕд нӕ ма Ма все базыдтам, приватизация кой ничи кӕны, ситъӕсты у нӕхи адӕм сты, йӕ кой нӕ кой ма кӕнӕм нормально. Стӕй журынчовтӕ, мӕнӕн первый этажы Лима, мӕн хъӕуы первый этажыл. Хорошо, мӕ разӕй 24 бинонтӕ сӕры, мӕ квартирӕтӕ та проектмӕ гӕсгӕ 22 сты. Фӕстӕмӕ чидӕр хъомыс у, нӕ ӕрзоттастут, фӕивут проект. Овоштакка инвестпрограммӕ мах фесӕфтам 170 миллион. Волевым решением просто уже рахӕссӕм, бачармӕ хофӕммӕ саразӕм усы бынаты кодтус. Мӕнӕ куыд у по закону афтӕ. Куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ссардзысты рӕстӕгмӕ цӕрджыты кӕдӕм ракӕной, ахӕм бынат. Ныридӕгӕн ыл сӕ хъуыды ис уазӕгдон Алан ӕмӕ хицӕн хайӕн та баххуырсгӕ фатертӕ. Чысыл ма астӕуккаг амалиуӕгад ӕнцой фӕлӕууын ӕмӕ сӕлгутӕн кредиттӕ ифтонг кӕнын фарст лӕууыд экономикӕ, чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты боны фӕткы. Комитеты сӕрдар Козир Тарсин куыд банысан кодта, домдӕуы нырмӕ архайгӕ закъон фӕэффективондӕр кӕнын, цӕмӕй чысыл амалиуӕгадӕн цы ӕххуыс ис, уый нысанмӕздӕхтдзинад оптимизацигонд ӕрцӕуа. Абон ацы проект закъона тынг ахсджиаг у. Абоны бон уже рӕстӕг дӕр цӕры. Уымӕн ӕмӕ зӕххы куыст чи кӕны, сельский хозяйство куыст чи кӕны, уымӕн нӕ раздӕр дӕр ёфтади поэтапной первый очередь ауагътам хӕрдон бизнес-плантӕ. Ӕркӕсӕм мӕнӕ лӕмбынӕг нӕ рахӕссӕм. Ранӕуӕггонд закъоны проект уыдзӕн, нырма чи куыста, уымӕн йӕ хуыздӕр верси. Комитеты куысты хайад истой хицауадмӕ банчы минӕвӕрттӕ. Ацархайд у системон ӕмӕ домдӕуы алкӕцы къабазы разыдзинад дӕр. Комитеты сӕрдары хъуыды президиуммӕ рахӕссын ранӕуӕггонд закъоны проект ӕмӕ уым уӕрӕхдӕр форматы бӕстондӕр бафидар кӕнын иумиаг фӕнд.